allons jouer devant vous Un Aotrou Keriolet est un drame en trois actes, en breton et en vers. Si nous avons choisi ce morceau de Job le Bayon, c'est parce qu'il s'agit d'une histoire réellement vécue dans notre pays de Pluvigner. Keriolet est le grand homme de chez nous. Né à Auray il y a 377 ans, il établit sa demeure au château de Kerlois en Pluvigner. Et c'est là qu'il a longtemps vécu, comme un diable d'abord, et ensuite comme un saint. Dans le premier acte, la scène se passe dans l'allée du château de Kerlois, le 8 septembre 1635, jour du pardon de Notre-Dame de Miséricorde, chapelle qui se trouve sur les hauteurs de Landermond, à quelque 2 kilomètres derrière le château. Après avoir fait ses études chez les jésuites à Rennes, Pierre de Keriolet, fatigué des excès et à bout d'argent, revient vivre au château de Kerlois. Il aime beaucoup le duel, il cherche toutes les occasions de se battre et se fait en Bretagne un renom terrible. Il a une haine profonde du nom de Dieu et commet des sacrilèges dans les églises. Il conserve cependant deux bonnes actions parmi les scandales de sa vie, faire l'aumône et fidèle à l'Ave Maria quotidien appris sur les genoux de sa mère. Dans le premier acte, nous trouvons Mateline, vieux serviteur du château, Francis, jeune serviteur du château, tous les deux avaient déjà été au service de Intron Anna, mère de Keriolet du temps où elle vivait. Pierre, fils d'Yvon, infirmier de Keriolet et filleul de Keriolet qui souhaiterait devenir prêtre. Isaac, le sorcier qui est en société avec le diable pour jeter des maléfiques, et un autre Keriolet. Ah, Mateline, an dorchad vi oa ur pardon. Morlen, Francis. Rien e broma me allons, en monet de son agne, a de gros leur pechteur, et en jueral, pe oa rum an bougeneur. Vi zo bet noa ur sonir hag un mat. Ne vet ket bet kavet o par en ur orner. Ya, ya, me mes gouiet po vat a soeneur, mes broma ne ouian lor me pedeneur. Bedenn a zo mat ar diwezh rigor. Mes, ar diwezh roian, n'un ben e trafeskoa, e diskan, ur werzenn d'ur weryezh hag un yann. Alors, un gwerzenneu, ken dous, ker brav, ker skañv, Anni por Kerlouez ne grami o naret, get un aveet un aotrou kounnaret. Hag an tien sonenn diviañ ur bed. Mamm an aotrou noa, en amzer ma viwe. Ur voulez bras ma girl, klevet bugale, d'ar sul ar ar bratell. Ar levr gosper un enervenn vras. He lâret Jerzineu. War an aotrou Frañsez, oan e oa ur santez. Ken mat e an dud, ken dous e teu vestrez. Ha ker gredus, ha peuriñ pedañ. Ma kredan emaoe evit vervel hag un doar tredenian. Piv en deus ker deuet Penaos un eil ker gwenn en deus luchennet un diaoul ar rivalenn. Ya, Frañsez, ya, un diaoul. Mes e vamm ket santel. Ur beut eo dont chemen ma teid vo un eil. Mateline. Mat bet gwir ur amzer evel ar re, ma buhez d'ar kelenn. O ma merc'h-te karet, er baradoez. Pedet an tad, pedet an tad, aet hiniv peur ho mab kollet, Introuna. Gwechall, a pa oa kroadur ha bihanoc'h, doc'h gwelet kousket, ker glañv evel ur pennoc'h, hini gavel dindan divaskell un aeled, mil laouen ha eürus, é lâret dimp arsav : Man Doue, setu ma mab, gouarn a ran mat gantañ rak gwell e vez ganin er gwelet é mervel kentoc'h evit er gwelet é kouezhañ evel marvel. Hag ivez ma vez deiz, èl ur paotr, da lâret ur pedenn en o mesk kent monet da gousket, me 'laka man dorn en he dorn ha dousig, dousig, èl ma pa oa é komz he mammig : Matelin, eme-eñ, hag hi poent kreniñ. Karet ma mignon ha goulennet get Doue ar pezh a c'houlennan getoñ mem bemdez. Goulenn petra Itron ? Ma vo beleg un deiz. Hag a-c'houde bemnoz me lâr ma chapeled evit ma vo benniget un deiz Keriolet. E lâran 'ta alies chapeledoù, perak 'vez kollet bemnoz ho pedennoù ? Marse, Frañsez, marse. Ne n'am ket gouiet ar pezh zo tuet en amzer da zonet. Nann, mes monet un deiz digantañ overenn, ne ran ket bouteilhad chañsoù 'mefe. Un Aotrou Doue en deus roet traoù diaesoc'h a-walc'h evit lakaat ur peoc'h da zont da vout manac'h. Ya, met aner eo ar manac'h a-benn. Ker kloz 'vez diouzh skeiñ un diaoul soutanenn. Gortoit, Frañsez, gortoit. Spered Keriolet, n'en dit ket oa marse ker fall ha ma kredet ? Ker fall ? Ret eo bout falloc'h Matelin. Garan e zoar ur gouli mat aveit ur beure un tammig karantez. Ma ma ! Doue, aveit din bete noz eo laouet. Myriam Yuan eo ket un duellet en krenañ en ur gad dirak ur sour. Ankouaat a ra muioc'h betek an minour. A-benn a pevel penaos o volonte o blez. Dre un hag e gounnar pe dre ur galeur. Ur roñsed lous e sailh hag e galon ivez. Ur fank sav hag a goustilh en dour. Ha peurvougev un dong hag ur lempet ur vac'h. Ha vi a gar penaos e voent dimanac'h ? Na ni ra gwa war an dud. Hag ar sent, hag an Aotrou Doue miam a bravaien. Na ni ne gren ket, na miam dirak ur julenn hag un tenn àrnañ. Na ni ne dez un, ha se ur peu, na ma hag e vije d'an diaouled. Na ni n'en dez ket, aet an diwezh, er bed, na met ur glañv, ruad lies e gwad mab-den, un ur barpatinizor. Et an diwezh, dirak piv ? Dirak Doue, ne gavo james. Piv ne gavo e vamm hag ar Werc'hez Vari ? Ur wiriez. Ya, Frañsez, hag he mamm benniget. Rak n'er gweler james é monet da gousket hep lâret ar Werc'hez un Ave Maria ha patrom he vamm zo Santez Anna. Ha yaou dour war. Ha yaou war ivez ! War Matelin, get ur galon ker brenn. Ah, me forzh. Yann eus tro ar al garenn, i war ar panier eus ur fallentez. Ha dre oa gant an bihan e beurante. En plevet an argant e son hag e yar. Dre gant soer el ur vouial. Ha monet um labour kalet e pemp amzer. Kavet e korn an tan a parion ar gir. Il y a maget er rueig tamm ar segal. Yod meul. Yod junior tu. E tamm a tchut sal. Pe mar a ver paseñ e studio la semaine. Tañwal uver ble, ar baradjen. Ei bout eurus en doiber ma, mes in al, bout doiber pedanet. Merci, Keriolet. Voye betaral, ne elam chegouillet, ur russo et omni. Ha ha, al moyantus, la san e vout juhelet un diaoul barawiz. Oe, Francis, oe, deiz deus tagenn ur seu. A-benn, na vank eh? Nann mez, ur meut en dez klasket kement monet e pad junior, ma on deiz eridek ar riler de boucher. Ama, Pierre, Vez ama, Loazer me vein. Ei gortoz va sonno kourz ar boen. Ah, ti kourz quand même, il a duel, il a duel inier. Ya, tonton Matelin, mez eridek el se, de lenanchel lies livre neutre curé. Hag ar war, a pe zeid ur lan d'ober skol den, ne oeien chat ur per mez bet de ziskein. Oh, mon Pierre, une derva, tu la pour jouer livre. Morda, il y aura pionnier. Oui, dit marade de pardon à vitin. Laquelle un des à ta. Ya, Matelin. Me beud ur viriez de rei de on skler dir. Eit ma lor o den ya, eus ar eo ur ger. Ya, e petra ta, Pierre? Et ma eleng un di vou beleg, a lorret de no voren bamde. Ninour d'ur viriez, de santez-anna. Ah, gadot, ne venchet ma velet beleg un ta. Nan Matelin, mes me gleu bouer un neutru doué. Il lorret en lies rei de on mon bué. Hag youlen geneng ma labouren eiton. Meur leud el pe ve i skoen ar morlon. Neuze ne prenetchet. Rak un de pe un al, oe eus igor porped, de le gaz reda. A dat la roya. Mais, un gret i abus. I pardon Matelin, i oe mor a bourrus. Ur chich de zoom mor marse. C'est l'arrêt. Un an diarman e oa gelet diwar gwan. Mino langourez an des paset genem Irland, in sonen. An er an des kaset d'ur gel un toull a chich. I voiz i tunet ar rile, an des lorret d'en mad, penaos e doe gelet, me zad, i komz bet un neutru tcheriolet. Hag men tromare, ar divout an zachen. Hag un duere ur al. Bedjul Junior Kerlen, an des war lor den, penaos an des gelet, der de noz, Isaac ur sorcer. Aziet Irland braz ar ul mein, i skopein d'ur ur gwer, hag i lakaet de grol ur chanch hag ur arter. Oh, war ze, ale da Isaac indro. Rak be vo oa chen pel, ma derrière in un bro. Vieux greun Matelin? Ya. Rak ne velon chet, em krenein, ur vroman, ur perse malijet. Rode be demet in un teul, ur farn, petit faldi, ur djer ar i bazel. Ze, gouarneni mat, pour mam santez-anna. Ya, anonym. Staget am ez ur seu. Ez un noz ur fraska. Mal vo ter dirak un amzer bramenet. Ah, marse, Matelin. I vo mal dor da gamer il gedjin ou l'air e korventa. Ya, Francis, oa biz a zo mat. Hag ian deni a benke. Alors, un bueno, gwet gwiwin goya, hag ur galon kriwo, ne riden chet el se dirakur promenech. Mez i dain ko, zo gwan, el ur roiou. Per Matelu. Den ker mat. Ker santé. Pedain, e matei, i vez vo nel. Yann Leroy mara, mara chapelet. Chen ma vo beleget biskoart cheriore. Rag me geur di oulen reget en e trudoue. Ur pezh oulen Yann, me oulen ivez. Hag eit bouchil vet, me veuille, me'm buhe, me'm gwae. Ha, bugale. Pekal an eus ui. Bugale. N'en da chat an ta gwraet gant ni. Ez ui zo breder an elet hag an yann. En dur an elet karañ ur falañ. Karañ karionet. Ui ur gwen hag ur glan. Mest Frañsez, ne gavet cheu o taparin. Ez e karañ un den hag a viv ur vedoue. Bez e gurel. Diskoar an rañ man buhe. Gant pe veur a tiz e tisavet di ger. Dont hag an ivern, un diol war l'hiver. Frañsez, Frañsez, mou pe gonzet cheu del-se. Mar dez kenañ ur beud, djele penn ete. Ignan ev un du fall, an dez koustet chemen, d'un salver ar ur gwrez, el ignan ev ur sent. Chetu perag, man noz, me beud ar levr ur gwen. Une man santez anor avec meus a Paris. Ah ma, me lor bidor, penaos, santez Anna, me chat ou chile. Perag un tamm. Vous di me lor dor, pour les mérite peut-être. Chetu tcheriolet ditan hag a pardon. De bir mez de vous me une enquête getot. Rein an dot dei a ben dein de no. E tru tcheriolet, iwen no kartons. Ah, i kour de vet a chue du labou. Un diol peneg malade de dei de secours. E teneng ar an gwez a gwel ar tolen. Et gevir o labour a vez ar dan den. A zen ar bad a tru no veche bet a vir. Rag diskar ar oezian an da chet da mechir. Oez ar gaen an ta, bar pet san inisav. Biskoa bremen dormi no vo taolet a ta. Ma mezian ar a dar, voyo ver. Maloiru, pi un def disketa konzel seul o etru. Un dant da oumez, a lui, Francis Meitour. Un dant ui meue la servitour, e gobir en gortoz ur per o la. Ya. Ez bezo ignan ar mez eus ou brasor eit ur vich hag an doad. Hag an er eus iwen ol eus ou fall hag inet dilezen. Hag an er o bim a o toveilleur, pen de dur i kredet dispezeng onzeu. E teli lezen a disentain doen. El malare o ma, me tru. Juel e sentain, d'ol mez hag an yan. Et sentain do ur den. Rak a pezen i hom. En anzir de dromen. Har a vuhe man. Ur ber a lin de ver. Me yei e tru. De glar ur pedaral. Ur l'air reve me labourieu. Mais ne glas quand je mi bout taolet in iwer avec tor an disa. In hiver, in hiver. Ah, peur ker dins konte. Ur beud aral an dechon a doue na diol le beud. Oh, tru. Ar savet ou touillet de le sin. Pe, ur pen, il a oa gwer ar se. Doue, un hiver, un diol. Konzeul gouli eus kont ur ur gwanelo. Mais e ton mi biskoar na grenain directe. Tu tcheriolet. Lui e greno un de. Mi grenain, dirak pil. Ur dure itaral ne lakchet an me fen ur bleuen de goujal. A vi e greut penaos i krenain e lur gat, ur leng an diol direct men de le gat. Mais a o di duerso, mar des atant diolet, ou len ou duelet. Mais oui el pulskei. Hoi, diolet, deita, an chuer e loskei. Ui midou klar a de doren ou angeneu. Deita, me doren, me golet gouiet, ma dor ur tri velon. Ah, ne meche kaouet, me tag burma, me far i kon a bro beud. Aha, amma, an in datchot burma, pou kaloan. Hoi, diolet, deita oe de welet, men gvian, ur gvian mas, troaz i padi ganchi. Gouet a wel e ruain o penter do ili. Aha, krenen ur reut, dirak kariolet, dirak tou i ro viran an deskrenet. Ar savet tru, mou pet. Ar savet. O pet ar kalon e tont bremañ. Klevet a lenn Yann, mab komzet-se. Dre azen, petra a lârez-te ? Un truc'h Iwe pelenn Doue. Oh, Youpo, wer er a-walc'h ur pelenn glan vras, ar lec'h ma vo taolet c'hwezh ar goenn d'un diaz. Gerañ un tad da labourat ar rizho, rak me vel, me vel, selaouet mat. Gwelet en da noz a dame war un douar. Ha ma ne glevet ket, ez an da voar. N'on dot ket gwraet en teul ar bourioù-se. Rak e hell pep krec'henn mat. Me gren mui dirak Doue. Ha ne ran ket. Holl ar perzhioù fall hag enep dilezenn. Na krec'henn ne ket, mar ne sentez a-benn, ma lako gouez da skrivañ hag a-benn. Faetal truc ouzh a-yen da welet Doue. Ha da welet an Yann man, er levine. Ma, a ya, ma. Dieu a oar, pedain dirak kroaz ar gwenn. Amañ, avec plusieurs oa ur ma ur verb ma mab, dre en chotini ou kalon gant man vioc'h. Mes ma karet chom biv. Tev, tev ta bet. Rak kent ar oar ma out tuelañ, ma bo ma seur bien a drue. Cherret de gar labour de dir mechneral. Tru. E-pad m'am bo un tamm bara segal da lakaat e mam beg, me lâro trugarez d'ho mamm, m'en deus gwarantet mam buhez. Ha ma ma mab hiniv, uhel vo eürus hag un torfed da win en doa bet kablus. Mes avec plusieurs d'or, eus ur bet mat oa ur ver. Ya, selaouet e vez e-maez ur ver a-wel, ur voer gozh e meur a lon. Hag un anv mat. Oa ma mab, ken tinier, ken dous evel gwechall, ha pe lâret din. Pierre, dal soñj am eus eur. E Doue gasto pell a fleeur. Doue, mar dez un Doue, ur gortailh em krenañ, ez eo me fe deu mar ven un dim skoen, ya an ur ar oar en terre, ar ur miemen, ar ent ur plujadur ur pliour en gel. Eh, eh, setu ur gomz vat en dru. Ur gomz e ouie en ting loret, hag e lak an diaoulet en ivern da waren. Me se jing lak e gol liez de wilen, Isaac. Met pegoz eo i deit dro? A vout der tong e tru, wenn da ir vo, e oan koulz a-walc'h en monet ur pardon, avec kabir ma lean mesker berizion, verei peden, tro a tro der peta. Ah, alors, ma janis o semet estar, el an pui belor en man salubien keta, an e da semet e chilevet salti, amara or tangrizer vesi. Rak, mit ket pros. Hag e yaou e vile. Ne garan skuit me reitar mis paset, roit in de vout an huil, mara. Ya, ha di mat a dru, me pe war gant evit en eun pe choa per de mon labourieu. Ha ma kaveren ur blanc ben en taini veut tru. Ma oa ru, ar gant oa. Ne vet ne vet ket ket En amzer zo pe. Ah, vin a kleven, de choa rekiz e mes a la bouiz el pen. Non. Bon zamen ta douso. Mes petra Isaac a zeulian war dor. Da rustet eus tru. Da No, il est mis reg d'or sorcé, une drogue laisse qu'en mieux veut. Écoutez, Gilbert, nous les n'avons une drogue. Vivez votre cervelle. Et cornetin. Habitez me de nos. En ur gwas servitou, le que de chouette, que de grey lambour. A tien de tru. Nous le voit. Monnaie. Devant les drien Gounier-toi. Comme un homme là, de nous laisser. Pour les petits il va donner le tru. De l'enchèdre et d'or père ou les neufs. Non, un truc. Ma gueule de messieurs Gounier. Vi zo merier, toi, yes. Pe ton peu. Oh, mais c'est une chute, là. Elle dit. Et là, que tu payes, me l'embrouilleux. Ah oui, réel, MC, prisonnier dangereux, mais pas lié avec toi. Ah oui, là, il relâche, mais toi. Il veste. Et je suis pas là. En die maar met mijn kleinzoon dat er is voor je avec vous tout hein? Vous me comme mère minou la tout le bout? Ah, am petit mawa, roa ten mo. Ha ha, en we zijn down die stogen. Brna tru, mi oule brna in tool. Ja, die brna in oule tu qui du Ma, m'aurait voir d'or argent. Hur, ma carotte. Oh, peut-être. Nous non aveni troce mi vive porcerve. Ah, che nous ont vérifié, vous m'avez quoi? Ma voilà, ma pour mes, il mes. Ah, mais nous sommes de village, fait le prix. Allez. Le noir, magagne, nitra. Oh, mais sois pas, tu. Et combien ma Très reine, il pas de nom. Il rende jusque der mesure. En tre non mi bevere, mi amci. E che la rende guerra della mia. Ma te, mais bivet i per get mateli. Ah, te mateli? Une den santé la de gardoué. Hag un décheri je me mave a beviwe. Oh, ne grene ket da gri. Ah, er un den chanté là. Oui, a peu goran, là, on chapelet tel. Ma, je me ten ta da viwe en imezi. Me vous bouit avec tort de ma roue et de riz. Et tu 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 tu. Et quand on donne l'eau avec toi, me chapelet que ça. Oh, eh, non va la chaîne de cru. Que quand c'est le regard. Vous me peut-être lui dire, tu arrêtes. Hier, c'est un peu de l'échapper. À porter l'albros, à lui l'anneau. Ah, peu de me tête, et ma oui, un peu tête. Le Québec, voilà, le ciel de la tête. Mais, a disquare Juliette men bitche me servet. Ah, gavoli verso me tête, a dit maga. Eh, il vient à du lac. Il Et tombé, le gardant, Nagini, passe-moi, passe-moi une Le gardant, c'est le périr, oui, un diable! Et oui, c'est le talon sur le jeu! Ouh, mais, qu'il en rend Mana, le bichet, petit bichet, mut, mut, et blanc, il Oui, il m'a réveillé au tien, Isaac. Oh, il en a tout fait, il en a. Vous dites, j'en ai le gars, mon petit but, tant pis. Ama, pleu de n'envie avant d'or. Aviez-vous, ma sœur, vers le furor? Tre ma vieux, bieux, à loge d'imesi, ou peu, de gonze tchot à guerrier vari, et moulakier mes à port, maloru, une gleu, Isaac. Ya, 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 problème, hein? Non, oui, oui, a tu, il nous commande de jour de l'hospitalerie, de jour de ranu, vient de lui vari. Ah, Michel Vaner, Michel Vaner, il est lui en a, il en a, ha ha, Un diable réuni, mais si nous collons, alors avec peu de sunet, de bateau, un nez, un sein, un baravi saber, il y a un demi-verre, raconte peu de diable. Oh, pirate, ils ont me criwa, criwa, ils chapellent, ou collons son de là. Ah, non, mais tu d'abord, mais tu notais. وطير الدم الدم Eren de vous gomir, un diolet hag ur sen. Ur alon, Isaac, ur bieu a la jet. Ha ne laken chapan hag un diol hag iwe. Ne vez ket e klevet komzal, e komzal hag ar wirionez kement-se a zo tel e komzal o klevet, chom a ra mamm. Tiens? Ha mat, ur war born-dor, e ouiet. Hag ur menard hag ul lâr e bedenn bemnoz ha pemp vintin, Keriolet ul lâr bandi ar e zaoulin en Ave Maria. Dans le deuxième acte, la scène se passe à l'entrée de la lande appelée Landermonde, en septembre 1635, devant la croix du vieux chemin, Kroez-Gorhen. À quelque distance, on aperçoit la chapelle Notre-Dame de Miséricorde. Nous sommes en 1635, donc 11 ans après la découverte de la statue de Sainte Anne par Yvon Nicolazic. Un soir, Pierre de Keriolet a une vision de l'enfer. Épouvanté, il veut se convertir. Il entre à la Chartreuse d'Auray pour faire pénitence. Les fermiers du château voulaient profiter de l'occasion pour faire disparaître le sorcier au moment où survient un vicaire de Pluvigné. Dans cet acte, nous allons retrouver les mêmes acteurs ainsi que Yvon, fermier de Keriolet et père de Pierre, Loïs et Guénaël des bergers du coin, Bihui, Guignière et Job, jeunes gens du quartier, et un vicaire de Pluvigner qui venait donner des cours à Pierre qui se destinait à être prêtre. Ur chapeled diste, save nin doa Hag an wer a vode duersour bosenel. Nevez me monet de guerre an ar oe. Hag ivo diskoa edo ar bord an ar giler. An but hag ur ornat. Un tadel, bugale. Ujet genoe. Ba yemni go berende. Un tadel konta. Ur yeliez dino. E pedain santez ana, rouanez ur bro. Ur chapel ur gweaz, chroaet ur goni. Hag a ode, santez ana oa un ti. Mez noa, il y va. Oe chemet tuet. Indoa. Hag an vi un jaotet oe krasket. Mez, tonton Mateling, hag un du to ouie, penaos oe tuet a santez anno LC? Un du na ouien che nitra, mam bugale. Noa, bevo un dra suus hag ur bari. Petra an ta, tonton Mateling? Denian, Duel, hag eus seul, ha mi oa ur roñsed. Neuze e tuet ar rat, un tachan ma oe beut, duer all chapelet, intron santez Anna. Den e beut neuze ar rat, perak an ta? Hag e oe komz brav, komz vi. Ur lonet ki arrive un tachasen o chome bourdet. Vi vez in jule mar a vez bourdein? Ne pas! Mez n'on da turet julet e kralain, ur en da julet an dezian redain. Mez, tonton Mateling, a chivet un istuir. Ya, tonton Mateling, a chivet un istuir. Ah, chivet. A oude pen am se, un tach a tom un ta ur oe chemet i pouez. An un deus et tuet en gober signor gwez. En gober signor gwez, tonton Mateling? Ya! Ez bezo un egve, un den a gerana, un Nikolazik. Iez mat e vela, ya ki zo le gar, i kre just plan ir bras. Santez a imen. Don eo la imen e ve tuet in imaj benijet. I par pa bosenel, in noa oe tuet. Ah, setu bugale, penaos un eskavet, Nikolazik imaj ou patrome eskavet. Mez, tonton Mateling, ne veche lor den, penaos e vez dulet santez Anna lui-même. Oh, mam bugale dieu. Pi sonj, il me speret. Pe sonj, il me alon vez bidigaset. Ou mam santez Anna? Ya, me meti dulet. Ah, peut-être ma varain, ne velan chenitra. Cœur brave, cœur ker, elo, o mam santez Anna. Il me allons, peut-être me marre, il chemou, hag i me huliel, même de noz mout chuelou. Mateling, lor an dem an ta penaos iwe. Iwe mitonet, Un deiz ar C'houer-Alre, e miz Kalann-Gouiañv. Aet eo ar chom da chistrat, un marchourien maravet eo ar marc'had. Deuet eo d'ar gêr, ha kerent dre mat. Ha kavout diouzhtu un noz oa tuet. Kousket mat e oa an dud war ar maezioù. Mes, pa erruent, ur park o posteloù. Niverus, un dra, gwenn-kann, un dra empar, isplann an doare. Ivez a-dreist un dra. E-kreiz ur splannder sonn, ur vouezh, lusket e gwenn, en em ziskouez dimp, ken lugernus evel ur sterenn. Hag a bep tu dezhi e oa ur velevenn. O, biskoazh en doa nemet gwelet netra ker kaer, ker brav evel o mamm Santez Anna. Mes, da Santez Anna, petra 'vez lâret ? Netra, ma bugale, un tri oamp bamet hag a vez komz ne gavet ger ebet. En ho lec'h, Matelin, 'm behe-me komzet. Ya, ya, tud ar soñj ! Met komz ne reer ket, un ti all a chom e-beg pa vez staget. Un tri ne welen ket lâret ur gomz en sin. Petra eo ar riv ar Sarnez ? Ya, tonton Matelin, petra eo ar riv-mañ ? E oamp àr un daolenn. Hag en un taol, e welas un itron wenn é sevel e-kreiz ar bodioù-se ha d'hon gwelet anezhañ lugernus evel ur sterenn. Pet plijadur hoc'h eus roet din ma bugale ! Piv 'joe ma alan hoc'h eus-c'hwi degaset ? Mes piv a ray war-din ni 'oa plijadur, bugale, ni 'ganan get ho mouezhioù ken dous ha ker skañv. Ur werzenn o lâret a-benn-kaer p'eo arri en Irland. Gwerzenn nevez Santez Anna, me 'gred. Ya, ya. Ah, tonton Matelin, ne glaskan nemet un dra, ober plijadur deoc'h ha da Santez Anna. Setu perak e ya ma penn da ganañ deoc'h ur werzenn n'eus rar desket get ur re gozh. Mes evit sikour ganin ? O ya, mar karet ! Rak me zo oad un tad am eus kanet. Deit o Mamm Santez Anna, Rouanez ar Vretoned, D'ho pedenn a dor kêr Adan, Inouti meuleud. Deit omp holl da c'houlenn ganeoc'h beleiñ un Aotrou Doue, Da reiñ demp dereiñ bout kreñvoc'h, Dinec'h d'ar c'harantez. Santez Anna, o Mamm karet, Mamm ar vugale Dieu, Lakait sterderin urzh Nerin ur Treuzket o Mamm karanteüs, Treuzket ur c'harantez, E'it ho Mab bihan Jezuz, E-pad holl ur buhez. Di, da, a-benn Yann de Witela deue. Aet omp-ni. Ma kan a oa ma karout oa er poz. Ni a gav bevañ an amzer da gortoz. Lâr a vo triwec'h poz. Aet ur ger Perion. Aveit ma ray Doue an Aotrou Doue pardon. O santez Anna ni ho ped, Eit ur ger Perion, Eit un mignon forrige, Ni ho ped a galon. O mar seul din get truez, Kollet ar reulien fall, Hag holl emañ d'ho pugale, O mar pell ral. Matelin, emañ an aotrou Keriolet o rouklañ Laneg, setu eñ e tunnel. Amañ ne chomfe mui atav d'an gontoñ. Na minatje. Amañ. Ma bro ur merc'h en dra. Ne vez ket un dra d'ober tchel petra. Ma karet Matelin, me chomo mui ganeoc'h. Ne pas. Ret eo mont monet da c'hoari gant ar re all. Hag e c'hoari ma graet nourrisoù hag moutri. Mat neuze, kenavo tonton. Ya, kenavo. Un aotrou redek ar meuler a vitin. Meus c'hoant. Petra an deiz oa da lâret Soñjet fall droad war an istor. O kroaz santel, hini a vez diskaret. Diskaret, Matelin ? Petra a vez lâret ? Biskoazh prenañ un bihan. Ur groaz a vo taolet. Ya va Frañsez ? Ya, pignet. Amañ e tamm ivez. Da noz pe da vintin. Eil gouarn Kroaz ar Goen ivez e Bez ma lâr deoc'h hini evel dec'h, tre ma vevin, ne vo ket gwelet àr an douar da meul. Ah, plijadur a vez é klevet komzal. C'hwi zo bet e Kroashent, Frañsez, èl un tad-all. Met a-oa-te pa oa lammet ar paotr Charlez ? E pet ti e vez kavet labour, Frañsez ? Piv en dez ho maget ? Matelin, àr an douar labour ne vank ket, eit un hini a gar. E pep kêr e kavan da diwan a labour. Frank ma zo Matelin, deuet e vo dezho. Ha me ya a gêr da gêr, ur benveg am eus kuit. Hag èl-se em eus diskoulm àr an dra é vale. Ken glan oa an hini bet Ha ma 'm eus ho klevet é kanañ hag a-benn e tren d'ar berrañ, ma zo deuet ho kwelet. Ha daolenn ganeoc'h gwelet Keriolet. Ken pell e oa ma. Ha ma karet gortoz, Kroaz ar Goan ne vo ket diskaret. Mat-tre Matelin. Mat, Frañsez. Chameau. Betek ma vo ar gwez a-blas. Ah, ma laou ! O Frañsez ! Aet an dud em sav enep da Zoue. Ni en deus bet betek ur mare a druez. Mes ma laouetunet. Ha deuet eo din. Marse, bet ma vo arriet un den en e gosti. Ya, Frañsez, mat eo. Ah, breur Matelin, ar rouler a rit-eñ er lanneg a vintin. Rak gwir tching evel hini emañ o fortañ. Un deuet bras un tad a vez lâret din, aotrou. Ya, Matelin, ya. Un doare par a vennan lâret deoc'h ket tamm. Rak gwir ah. O ma merc'h, ho karan, den ebet àr an douar n'hen karan den 'oar evel ma karan mab ur santez en dez bet hir da vezañ graet kement a vad din. Ha ma, selaouit 'ni Matelin, Aodig Reno, greut he Doue. Petra 'vez lâret eutru ma plij ganeoc'h ? Me 'lâr penaos greut he Doue ur plouz e lor. O lâret 'oa eutru ! Ur pezh am eus lâret ! Lâret 'oa greut he Doue. Ya, ya, greut. Mes perak e kredet lâret kement-se ? En ul lec'h ne vern ket pet den a grenve Matelin. A-vignenn en ul lec'h eo bet krennet gwelet an niv an traoù 'm eus gwelet. Ya, krenañ a ran c'hoazh hag atav me 'greno ken na ouien penaos an Doue am pardono. Eutru, ne soñjet ket a-zivout kement-se rak pardonañ a zo micher an Aotrou Doue. Mes lâret 'ran ho ped, ur pezh 'm eus gwelet, lâret din penaos Doue en deus ho skontet. O Matelin, un noz a-bezh am eus paseet, un donk hag un hir e-mesk ur daonet. Hag an diaouled an tru n'en deus ket ho kouarnet ? Nann Matelin. Ha ! Unan bennak skrivañ er Ragnolet a zo a-du ganeoc'h. Santez Anna eutru, en dez ho kwarantet. A ! Trugarez de'i ha d'he merc'h venniget. Mes lâret din eutru, un hunvre 'm eus bet. Ur pezh am eus gwelet ne d'eo ket un hunvre Matelin. Aet e oan e-kourz mat gant Julie hag àr-dro krenoz daoust ken mat e oan. En un taol em santas é tichel, é tichel, ker bihan eo ul lomm glav e ur goabrenn. En un toull don, ar stêr en ur puñs ha tiwezhat eo an noz a-benn ar stered uhel. Ha diskenn a ran evel-se, korf ha spered, un daoulagad spontet ha digor e-kreiz an noz. Hag eñ gouiet petra a oa da c'hortoz. O ma Salver Jezuz ! Ha kent pell me 'gouezhas e-tal dor an ivern àr-neuñv me welas ul letrenn ruz-flamm, un gerioù mat skrivet. Evit birviken me oar ne rin 'm eus lonket. Me welas un toull don ur stêr en ur beg-forn hag un diaoul warni get ur forn en e zorn. Hag ur wech ma oan aet donet mat en toull-se e-kreiz an teñvalder a bep tu me wele aeron lous ha preñved àr ur fank e ruze ha tost get gludeg é sailhal en-dro dezhe. Met Jerry en o mesk hep klevet trouz ebet. C'hoant am boa da grial ha komz ne c'hellen ket. Get ar fall-blaz a oa eno mougañ a rae. Hag èl pa vefen bet e-kreiz ur houliadenn, un tamm bihan emaoc'h em arsav a verve. Hag etre pep diwezh ur vouezh a c'houlenne : Pelec'h zo sonnet ? Hag ur respont a oa un gwir hepken. Bepred ar memes. Eternite. Ha gwell a rit anaout kentelioù al loen em lakae da yudal gant ur skrigneg del. Hag e klevet o vouezh marteze me 'soñje penaos e oan aet daonet evit birviken ha ma alan a oa tavet get an anken. Ha penaos e vez graet get an er-maez ag an ivern eutru ? Peogwir sin ur groaz hag e lâret a-bouez ma fenn An ur wirionez. Ur wirionez hag un neñv en deus klevet ma mouezh. Hag en em gavet e-maez kentaer emañ Julie biv ha dunet mat. Mes àr-lerc'h Matelin, àr-lerc'h em eus speret pezh kont ha peñchi a pa welan fank zo e ma c'halon. A Matelin, penaos goulenn get Doue pardon evit monet betek Doue e-men emañ ar sked ? O Jezuz ma Salver, dirak ho kroaz santel, èl ur peoc'h gronnet ha bezañ meuleudus, me 'n em daol àr ma daoulin hag ho ped, o Jezuz, da zisav ma enev a vern he feder ha d'he goleiñ hinienn e gwad ho koulier. Hag hi krodet en tru, un arzh d'un Aotrou Doue ne c'hell ket ho selaou ha peurpedet èl-se. Matelin, me zo bet ur fall betek hiniv. Mab-den, well stad emañ e viv. Ar muiañ n'em eus ket anvet nemet fall lezel. Gwir eo vertuioù. Ma c'halon n'en deus nemet fank ha loustoni. Deut un taol choubelenn evit netañ an ti. Evit un netaat, me 'ray holl ar pezh a zo ret. Mes àr-lerc'h Matelin, àr-lerc'h ma vo skaret ma enev ar fank zo tolpet enni. Ale, Doue 'ziskoei deoc'h man hini. Ur berion vras evidon-me Matelin, un deiz emaon da niañ nemet un yen em chin. Gwir eo aotrou, n'en deus nemet un hent. Un hent a zeskaso da niañ tremen ar sent. Hag an oberenn skoazellet ur binijenn. Amañ, kerzhit avat, hag en distroioù penn. Eizh sellet ar vronkenn. Hag-eñ dezhañ, betek ur penn, da lâret eo betek un yañ. Evit ober pinijenn àr ma buhez paset, en ur voustroù er fenestr emañ o monet. Setu perak em eus soñjet monet àr-raok da skoiñ àr-dro komandor Charles. Oh, perak emañ marv an itron Vadoumar ? Aotrou, evel bet hini konnarus, diwezhat emañ Pierre, un den mat ha gredus. Ya, kerzhit da Vouvant d'ober pinijenn hag ho kanaouennoù eus aet vo ket gwenn ma chomo an aelez bamet evit gwelet. Ur sent ha ur werc'hez en deus ma gwarantet. Dam, Matelin, int deuet da lâret trugarez. Bep mintin, Yann ha Gwion, bep mintin, Yann ha Gwion, Ur meulon en hag e-pad un emelon. Iwen a za àr-dra ar gari selaouet. Ha klevet em eus ràr ar pezh en deus lâret. Hama ! Zo un ael em ching em boa bet Paotr ma n'on ket pinvidik a galon vat holl ar peoc'h en Langonedig an hini vloaz. Un hini e voe bet dezhi da lâret din penaos eo kempenn Keriolet e Breizh. Koant ha spered da Zoue. Chom a ran bamet. Ha paeañ a raen o chom ar c'hozvet. Ha wir eo truez koant hag an Aotrou Doue. Ar an diwezhañ. Ar an diaouled eo 'oare. Ha ha ! Ha da lâret din ivez em sonenn. Komzet e ret bremañ ober pinijenn. Ha gwell ar se oa ma toujet bremañ Doue. Àr-lerc'h ma teuet pell amzer en hent-se. Ha neuze e chomay da zistroiñ o spered. Bez, da geltro. Tavel an fenestr, me gav. Ah, Isaac ! A vitin il laneg. Ya, Frañsez, imiet, ya. Ur mat de kor, ya oa de jobouez, ur gad peneg eus oa marad da pain. Eh, ma ne vez komz bravo de la vitin. Oh. Eh. N'am dorchat an tailh in mur a vitin. Red a vout tu chant, komz d'or am deuling. Es, ma karan bran. Vive la Marcel. Pred din kavan din laneg di vare. El rapre seigneur, un truet de mes malade Juliette, direct cruiser salvé. De batirat. Ah, de soin marmousse dormi balade la dosta genti. Ah, mais, mon de la permiti a bannos me fatis, nan? Eh. Kander. Changer de vez un tamm chien. War depet eng doue pasat amzer. La diriata, i tasperat in denikoa. Oa de ma devez nous apparaît. Un change de façon français. Rêvez-le. Dans une de Mais pour ce n'est Yeah. Bon, a ma boue in doré, de la retorn, oa. Un douere bra. Pe duere ma plus que noir. Pe duere. Un douere hag ur rein du rachet manelor. Ur plij an ur e foa. Komz bien an ta. En an vir spis. Ah, avec ma crevain. De soir, tu lui chantes la bouche de pierre, Hein? Ah, mais je mets un gil le bois de Ama. Gilavet mat. Kander Isaac. Ya. Gilavet. Hag evet neuet duel men douere. Tu goura dout koat lei. Ker plouz el ouz koat ieu. Neuve chevail te bir a laret pedeneu. Ai tou mej en eul trut tcherion. Oh. Oh, moyen de revertir, Noir de terre Wat is dit met een ta? Avec ma bedenk de womenaar. Ou pedeneu de zouer an des plijat. Ban de djur an des minimum chiloet. Oh. Ya. Tcheriolet, skontat dre an une. A oudi an iour, a gardias in doue. Hag vi a da manet inimium, da oulen ur l'air ignorant. Ah, de perkovan ma plus que noir. Oa te deus koagn a dour kovan ur cham, tam na re. Best, el ma abor pet an en veich de ri. Chetu un nien aza, ma kara de nili. Oh, mi marea. Ma ne vez ket tun mechir. E me he chokay ral pe l'orek de vi. Ah, vi yo btra postunda vi guava vin vin ko. Urela kowe arno. Rjuru de ma mala. Je la retorn a meiter urion e Isaac. Bez me gart tu e bet d'un konsor a drevera. Ya ken toime chokay. Mais me l'endort. Je bouquet. A marwa la dini. A benarwa ma sami wilo. Ah, klasken ur ma meus kantal. Mes neus bet choa im lakei du grenag. A pen de djun an des ama metan un deu. Ou pet de chilevet. Un trouzal, non zel. A verso moana, isa. A verso e an randroug eus breik in un bro. Oh, on zei un te jouer eus breik. Oh, un perfecteur louz eus laret. Ah, sauvet, Francis. Gortei ma plugeneur, me cheo achi. A verso e an e penaozini. I oe doli d'or d'un ama. Avec gevul un dra. Dra un chin ran dut un chin hag o machir. Dra ken divarao. Ma faot un den e lor hag gabir. Eh, eh, Constance, dan ma korten. Pas. Komz a mama, Isaac. Ama. Ikren zo lan. Isaac ur kouez o santé. Ur kouez savet ama. Avec une quarantaine. Hag ur gasket ui den manager, diskaren. Me, diskarañ ur wech, ha ma setu oan pere. Me na gever ur rechedenn deomp-ni, il paraît prévenir notre oiseau, passement la gombrac. Ui, ur rechen Idiot, kentoc'h deiz en ur bro. Aet àr-lein neuze ur follentez. Avete gant an noz, petra rugby bemdez. Ah, lor eo ma chapeled, Frañsez, ha pedenn Doue. Ya. Un deiz, ma doc'h deuet da vuhez gant Gervais. Alar en doa un trumm em boutet mui er-maez. Ui ivez oa ur me a chañj a vuhez. Il parker hag irouet pa benn aotreet que tu ar chapeled du torn vale. Ez ur blaen an doa met trokañ goulenn. A lakaat da warlein, i sedu, ur seduenn. Beskander, a oudi Gwerso, iwelet mi ou lagad luer mi d'ar borden ou tok neui. Un den e lâr ne chañj hag justement. Lagad diaoul mien. Un den kemer da liadur sang. Aveit lakaat an dud malaver da foariñ. Eh, un difenn all. Diwezhañ pennoù-fri. Hama! Gwelet am eus ho pennoù-fri ganin. Mes tapare. An aer en deus chañj liv. En deus ket an ar stired an aer. An anañ a re, ar peurgwele hag ar rouer. Ha petra juiv, ret dizoleiñ ma ardell, tout tro ma selaou ma amzer, ya, me zo da hini, ma amañ, ur lanneg. Da gobir ur labour oa taol e penn an ti, teven an dremm, an jañs, an gwrez hag ar goulenn, met perak e vevimp gant ma hent? Deuet eo ar seul e Tad, en meus jet a zilhad troen. Eh? Tad a bouezhenad en un numeron. Tad a daou er-maez ar fank hag ho kalon. Fangus trevet e pemp korn hag ar vro. Brein an doc'h mark a Gerson. Eh? Min ta fetour bras hag ar arnab. Sellet, in dud ket fall alors a zirou ket laet, ya. Ne ket bet kement a follent er bot. Eh, Frañsez, Frañsez, Frañsez. Eh, bonsoir ket fall ma ket. Korfal Nann, nann. Tiradoù peg. Normal du Lormeau, Isaac. Nann. You sorcier hag gaillardoun. Et kement-se an chi terrier boubet di frañsela du penny gorden, ya. Krouget. Ama, arrivé an di. De ben ra trove kalvet tel la gousta. Arrout tamig, Isaac. Eh, La coulée de salver. Pligadou penn ivez. Pligad. Ah Mais, mais me pennerai du tamm Jamais, jamais, Frañsez, jamais. Jamais me pligeai me pennerai ur groeg, jamais. War ar le se. Hein? Hola, paotred. Ema da welet lorbour ou werze. Petra zo, Frañsez? Salut, bon. Ur sorcier. Uem kan tafañ a ur per an zi. Ah, sorcier meleget. Ar eo tro de peiner ma druguez graet en upro. Dat je wie an deiz gwechall, reiñ darn da ma da Gerval hag un all da ma mamm. Ya, mar da ma ma mamm. O, sorcier meleget. Me zo degle breman, yenez ilavet. Ama, alors le tien Na me zubi, sorcier. Wij zo kaoz wat ik wil mij helpen. Ah, tche, tche, tche. De Benjamin a vez oa korrekt kemen aran. Vieux a vatur men, tu l'or natural. Rag a dun tu a bort chervez ou tivere. Mais sorcier em kalon. Arrivende. Ma den ar meud a tivere. E paotred, nous sa. Avez chetu gorden, avez spignan ul labouz-man i blein ur ren. Setu venant prenet dileun get ur malor. Ya, ya, dileun devean. Ur foer miséricorde. Mag, bugel, trugare. E sorcier, Eh, avez chetu blanc de la redem? Da da zoue. Chen monet de velet ma de fremen yo ou taparen. Goulenn truez Kañsor! Rebel e vez dija pivet! J'ai hag ur bleiz kentañ tapet. Goustav, Goustav, a-krenn! Ah oui, paotred, Klevet an dro dioù ar penn hag ar garned. Hola, dam bihan, paotred. Dam bihan, da grougenn ur sorcier. Rak me gant e klevan an boer e bugale lanneg e tosta. Ha pa vo tad d'ober un labour. Deuet eo ma dor, paotred. Deuet eo mat, ha le truc curé. Ya, me. Mais ime ni tui le ser den man. Ah bah, c'est là dans du curé. Tu le vedeur de port delek kuzma de l'année. Genta, paotred. Rak, ador sorcier de la bourrette. Ah, Isaac zo ganeoc'h. Men an ormat. Ya, yen de lakaat. Tamm eus an salin Et gouien ma oe gober ur bal. Ker klozenn ma oe renk da dud izramel. Ya, yen de rougañ avait dor feteu. Sellet, paotred. U fall labour, eh? E kondañ den. Redi ma po jujet. Ya, met an de de bir ar varnepet. Kabluzé. Bon an dud, de gwi matinarti. Hag i pemti, i var o vouleni. An o voutchet jenet kalz a dud e voulein. Un di ma voularet de nier den terrain. Neuvel, paotred, neuvel. Ha ker voularet lakaat un den d'ar marv se ne lerchet, na met a ber ur vich hag ur bro. An oa, ni a de la an ner hag a pen oa. Rag Marcel a gavan chet an tud ar oa. Avec lakaat de berg ur perzili. Da piv utili ein dra bennak? Denni! Ya des lakaat de verwel man bivi! Ya on zo kaoz madame Brermi, magnet. Oui, van bar. Ya on des il a na de vin ple, i kreiz i anti. Un oz ma oe teun, hag a feich e vrambi. De chet an noar an ei fall eton. Ama, ne damteni eo ker ferion. A doe noa, u laosk ar an doar da vir. Ar ur chignon, paotred, a zri pardonañ. Sellet a draoñ kai. Sellet, piv chileù. Un doe, marv a vetum. Avec u feleu. Ah, u salve, ya mem. Drem an bek. A voulien gant al lare, iet da pardonañ ar pe. Sellet, paotred, i zeulega, lan a drue, avedo yan desrei, diwe, i bue, geno yan voulen bout tru zoe. Ah, ma. Elle me salve. Pardonna. Ya, Francis, pardonna. Pardonna mieux sorcier, amma. Da treid ar grouez. A sorcier. Un laren ma trugere. Um salve Jésus-Christ, da an oe trucuré. Ya. Hey, beden penag en oren a bet Un almanet chuit. Mez noir. Chen pirat. Bo peut de chilevet war o dir. Plavet mat. Isahak. Hag ini, pelet hag ur arnat. Gerard a ben ir mez hag ur vro. Rag Marcel a vem chet avek kor. Ken true eus ban din. Gerard o vro aran. Da welet ar stilet. Maman, sineme paotred. Nous allons changer vous conseil. A Marcel ve penag, ni melon oa o djelet. Gwarz a vet an oset. Ya, a gwrema kweo ar o fen. Ur geren, gant ma malade. Woup! Pardonne-te, mille Français, et ma pardonne de des inoffensés. Au sang des âmes en et de Paotred, ma de vez grei pardonañ da sorti. Ne echemi menet bremañ eurus ar ger, Eürus evel ur grochignon en dez graet o doare. Kenavo deoc'h, aotrou. Ha deomp gantañ, yann-di en-dro da par bloaz da labourat. Gwir ha mat. Kenavo deoc'h, aotrou. Kenavo. Ul lanneg eo an hini d'am zu. Man, mat am eus graet. Un tennañ a soñj. Mat am eus graet hini gourmenou Salver, ul lakaomp pardonnañ mem d'ur frioù dresañ. Noa, dunet ar kelenn, ha peursoñjañ penaos ivez vo duel ouzh eus ul marteze da gas ar sorti fall dirak an aotrou. Roet en deus din bremañ kement a falante, ma eo ur lakaat ur marv embann ur bet, rak an dud a verto un deziad kondaonet. Met un deiz unan e vo atav krouget, rak ne vo ket evitañ nemet ur truez ha ne vez ket dalc'hmat an diwezh. Met koll a ran ma geur hiziv anezhi bemdez. Men emañ chomet hini ma skolaer. Ya, ken actus e tali borfet anezhi, ma chali men un deziad dale hiziv. Ur liesañ eo lanneg a Pariz, e tamal e-tal ur gwrez a studien, ur paer a ran an biken eus biken. Perak an deiz, ar poent a lak da labourat, un deiz dreloù reiñ da zouez ur beleg mat. Setu aze seul zvet, Marat, na deit ket ar vadul gwall bell a zo e vandenn, Hucham un taol, ha eñ aze, ma gwelet a-benn. Pierre, Pierre ! Lagn a ra ur poent, aotrou, ho truez. A zo, Frañsez ? Salut, aotrou. Setu penaos e teu ar sorser ur pardon. En deus roet pep unan ac'hanomp tuchant dezhañ. Un taol koutell en deus bet e-lec'h Pierre gantañ. Un taol koutell ? E-men ? Seul, hini galañ. Aotrou kure, ha c'hwi Frañsez, mar am c'harit, bout ma varvin hiziv, m'ho ped, na ouelit ket. Ur marv am eus, a-werso am eus er goulennet. Mar d'eo rekis evit ma vo un deiz salvet, e yan eus ar pared. Perak e vez-hu ket, Frañsez, hag ur pardon e vez graet en anv Doue. Pardon evit ma vo pardonet dimp un deiz. O krouadur, Per Kalon. Pierre, drouk e vez atav ? Ya, n'hellan chom aotrou, chom em sav. Lakaet mui da azezañ amañ, d'an ur gwrez. Mat eo-se. Da ma zad, me a lâro Frañsez, penaos e vo ma soñj gantañ betek un deiz ma teuio ivez da welet an Aotrou Doue. Graet e vo ma rit-hu hervez ho polontez. Kenavo deoc'h Frañsez ha deoc'h aotrou kure. Setu kreñv plegañ ur penn evel sakr un oberenn. O Gwiriez belle o Ia An doa belle Ave Maria. Mais la résolution de faire pénitence ne dure pas longtemps. Keriolet sort du couvent et recommence une vie de désordre. Il devient athée. À cette époque, la possession des Ursulines de Loudun faisait grand bruit en France et en Europe et attirait nombre d'étrangers dans cette importante ville du Poitou. En apprenant cette nouvelle, Pierre de Keriolet part pour Loudun dans l'unique dessein de séduire et d'enlever une jeune huguenote. Arrivé à Loudun, il entre dans l'église Sainte-Croix où il assiste aux exorcismes. Par la bouche d'une religieuse possédée, le démon lui fait des révélations foudroyantes sur sa vie passée et répond exactement aux trois questions qu'il lui pose. Épouvanté, Keriolet se convertit. Ensuite, il a occasion de rencontrer saint Vincent de Paul. Il se sent transformé. Vêtu pauvrement, mendiant son pain sur la route, Pierre de Keriolet revient au château de Kerlois qu'il transforme en maison d'accueil pour les pauvres. Dans le troisième acte, la scène se passe à nouveau dans l'avenue du château de Kerlois, le 26 juillet 1637, dont deux ans après est le jour du pardon de Sainte-Anne. Alors, alors, Verein schon mar um Ma, kavet en bebet a wet ur pir be. Verein dat schon mar so. Alors, alors, Ma, i bebet un ruz, e kemeras, na ni e garant chemen, en en der champ. Eurus un bebet. Mignon, de leur divan. Pe la oa, o intron, vespelet. Belle de rus, agouma, un des ou cheveux. Oe de oe vent, eit gober penijen. Alors, ur gwall spered, ur veaz in ben. Hag an ec'h deut timiz, Setu yann miz, setu yann ivor, fado a vez jamais. Suédois y arrive, sur Vitin Charwez, le tour bière a huit blé de leur beut. Pigmen, a rodé de sa ma passet, hag eus o bet lodek en implij gant uriel. Kornad ur en tigre douillat de l'œil. Skontagne ou en tuz i klevet i konzel. Koan an moueteuian, la vi konz e se, hag ar veriez vari, hag ur sem, hag a zoe. Oh, la de penaos, n'en dek ur chonj an bet, hag un ene skontus, un devoian lorette. Tu vas konz non? Ya ve lorette, penaos un esir ben, na diver, na diaouler. Men doue, men doue, peur an chum mark ou so. Ah, petit vivant, Revoù ho peg ganeoc'h. Treg gondu hag ur per marteze. Oa dit mui amañ a oa pell aze. Ma blev vihan zo deuet ouzhin. A oa dit ma 'meus kollet an hini ganin. A oa dit ma vihan emañ em zi. Em zi, em c'hrudu ha kel yen ha kel gouli. Petra 'ta ? Me 'gompren ho poan. Ho poan em par. Kaout ho pet a garet ar muiañ war an douar. Me zo dalc'hmat kalet evit mab-den. Mes ur c'holl, ret ma vevit kollet ho krouadur àr-lerc'h holl ho maleür arall a zo kaletoc'h a-walc'h. Ho kalon zo dit bout karet. Mes me 'oar marteze. Savet out da gas tud anezhañ. Ha me 'welo penaos n'en do ket o sinañ. Alors Joe, emañ unan marteze. Ret e vo din koad, hep karantez ebet, koad, hep bout karet, hep karet Yannig. Ur mab e teu er-maez en deus karet ma zi. Biskoazh, ma mouezh, ma faotr, hag ivez ma merc'h. Emañ faetet get ar gwin met tamm karantez ebet. Karet eo bet ganin ? Ne lâran ket. Perak emañ evidon-me ken kriz ? Hag an oar Yvon, me 'oar evidon-me. Un Aotrou Doue en deus koachet ur priziadur all, nemet ar re a gar, me 'oar eo ar re c'hall. Perak e vez Yvon bout bepred é soñjal en ho stad-c'hwi kentoc'h evit hini ar re all ? Soñjet e vez penaos ur re 'vez kollet a zo eürus dija hag emañ o treiñ ar bed. A-c'houde ma int marv ne glevet ket o mouezh ha pa dosta d'an noz e komz deoc'h meur a wech. Met ma karet selaou ho gouelioù karantezus memes e-kreiz ho poanioù Yvon 'viot eürus. Un deiz marteze ho tro ivez da vont da vevañ d'ar baradoz gante. Ne gomzit ket ar pezh a ran deoc'h Yvon. Marteze mat eo komz evel-se. Te moarvat. Te moarvat gwasket get ar gwin. Ar mor feutet. Avec avec kement-se e kemer an douar an amzer tugeriñ mes muioc'h ne c'hellan ket. Betek an deiz ma'm bo kavet ma mab am eus kollet. Ah ! Yann a gomz deoc'h, ar genklañ-treurbet. N'en deo ket gwir Yvon penaos un eontr eo diwelet ho mabig gant divlam e varve ur c'houlenn ganeoc'h reiñ an urzh dezhi. Betek an hañv. Ur pezh a ran deoc'h, n'en deo ket gwir Yvon ? Alors Joe marteze. N'en deo ket gwir ivez ? Mes mon zad Yvon a ra poan deoc'h marteze. Me 'paz marteze komzet atav komzet. N'en deo ket gwir ivez ? Penaos kaer en deus bet an aotrou Degobert neuze e reiñ deoc'h ar pezh a c'houlennit. N'eo ket gwir Yvon. Hama, un aotrou Doue en deus eñ kemeret. Ya marteze, diwezh pezh 'vez lâret. Etre-se betek hini un hini bennak bremañ soñjal. Met bremañ n'eus ket Re 'meus emgann e gwirionez. Hag e skoañ warnañ vat en deus graet an Aotrou Doue. Ah, Dieu gozh bremañ ne Yvon ! Noa, i benman, bezo, liagevil, kelerus, en poenebet, kelerus, pa ta oad de l'eval de l'oret, penaos duen rachet ilo de bagunan. Me me gomzet chen, n'en dech gwall gwasan. Doue ur rei de reva, ougor, unde ignan. Ai, doue oui perin que lagante Yvon, o le re lago, ei ton bue. Ai te ra, ur re zispris les ent. Avec vous acheter ya oa va peuven. Ya, Mateli. Noa, en den voulu ma ver, i velet, dan kriv en eteru, i skoagn, i benman, ur peulian a eutet, er ma konzet anezhi, sa selet, noa, piv en desbe kemen, a falanti, el en etu keiolet en i bue, a noa, de chen bet e viv ken uzetan. Yann ra boa hag en etu bue, hag ur viskoa. A noa, piv diskoa bo ken uzel don. Piv deus eun un tav en an, Mateli. Deuet e keiolet. Komzen Yvon. Oh, vieux là de pis, i vouli marlon. Ar un anzen en ur min oa respond tra, di vout gonzel. Noa, Noa, bezo un dra yan war toa. Kalon neutre doue, eus et ur peour el ur mor a drue. Ur seul sonjal penaos, ur merch. De, ar l'herbe ma de diskouet chemen ar falante, goude de vout karet ur urionne, ne el mi delet ar un an mat indro. A noa, doue zouk ur mar. Setu selet, setu duaso i ma keiolet evit ekman. Be vo ble a oa, mes un dinezeut. E monet de jemme religion a turket. Hag a vout Yvon, ne ran me penain doue, i konvern me achti volonté. Mandele, Mateli. Santez Anna, ma magarante, taolet ur nam ur sel a drue, e peb bro hag e peb amzer. Peuri delion e tet a Santez Anna. Hag ur pardon. I ma Francis Goethe. An oen matoran i voe ur steren ane rouilhor la pegan. Arrive d'or, Francis. Ya, Mateli. Votre an u ivez vidjulet, i ker anna. Jamais na drev Yvon. Ma vour den gortoz, aveit out diviz d'or mar a bet hag un no. Hag u bouchat tud oe no? Tud a vande, Eil a bet kornad bro. Se un du, se un jet. Lan un niente. Biskoar, ne mes duelat, in ur ger ker pian, Kemen a du tolp. Un tro Santez Anna tout en neuze. Mes ne vechet klevet dino. Francis, de Henri Keriolet, il mesk un tolpatit el se mar ave ya la toi konzanon. Nan, Mateli. An eo hag ur belin derion, n'an dez i pad an di konz daiano. Mes, ma karet gortoz, ur peur mes kavet ar an. Hag ez a de djerlez e gouske. Nelo la reta, ar ferno i an tchet. N'an de chet de lur peur, el lorlet san mineu. N'an de chet de lur peur et gouiet gouet ar yeu. Hag e te peus de kousket de djerlez? Huit den ar speudet mar set de zenet? No pas. Kirana in eu. Ar nien d'ur feta. Em eus muiañ gwelet aveit ur wech kentañ. Izel ya, dileuriet. Ha gober a ra dezhañ. Gober a ra Sellet ma ra ma ra graet. A ziskouez mat e oa peur el peurañ. Ha truez vras eo bet d'an holl a vez Mes n'eo ket ket anezhi anezhañ. En ur glaskerion boued arall d'an lezor. Goude ma teuas war e chapel. Rak e oa un divhorn e-tal-don e-pad an oferenn. Ha biskoazh n'em eus gwelet den ebet o pediñ evel ar paour-se. Unan a chomas e-tal-eñ. Mar a vec'h, da laouen 'oa e huanadenn. Hag he zaoulagad savet a-benn d'an neñv. Redek a rae dañjer evel deuet o faotañ. Desket em eus ouzhpenn ur wech goulenn gantañ pet poent setu an tu vras o vougeñ e galon. Setu an gwreg, Frañsez ? Nann, n'am eus ket kavet. Un deiz ar ger em eus oa kavet ar anien. Ha donet a rae gant kalz a boan. Aet eo war-maez koulz a-walc'h evit ar gwez. Gwell eo gantañ chom da gortoz. Diskouezet em eus an hent dezhañ. Ha ken da noz 'oa a-walc'h da vout azenet e Treger. Evidomp-ni Bretoned, ur paour a zo ur bred. Gant laouenez paour-paotr, ret eo dit-me. Ha bet ur paour eus a dimp gwelet. Dimp en ti. Setu eñ just a-walc'h eo arri. Revoan hor Salver e pep lec'h war an Ra vo e pep amzer e anv santel meulet. Mall eo arri, aet echu ar gwenan. Ya, skuizh on ma n'hellan ket chom em lezenn. Ha poan vras am eus bet o tont betek an ti. Ma ne ra ket poan deoc'h aotrou, ha piv 'out-c'hwi ? Ha me, setu kornad n'em eus mui ho kwelet. Er vro-mañ, aodoù Gwerso n'on ket bet. Hag er bed-mañ, Yann-Ber ivez dizanavet. Ket anezhañ ivez. Ar anien d'ur foetañ. Em eus mui ho kwelet evit ar wech kentañ. Ha n'oar. Ma anav ur werzenn e klevan. Me'm eus mui ho kwelet meur a wech, Frañsez. Ah ! Kollet e vez un taol soñj ha kouezhañ ganit. O man Doue ! Setu eñ. Piv eo ? Piv a c'helle ? Yann Mien. Ur paour hag ur foetañ. O aotrou ! Lâret din ma vi evitañ. C'hwi ker soursius, gwir a ra ya. C'hwi a vez bet bepred gwelet kampenn mat. C'hwi a zo amañ dirak ma daoulagad. Ya, mignon. Evel ur mab breudeur dirak e dad. Met eo erruet ivez let dirakoc'h ne gaver ket anezhi erruet kozh. Pevet gwir a wel emañ ma merc'h koñvertiset. Ah ya ! Pevet gwir kement-se. Hep torr-penn, graet em eus ur galon d'ar Werc'hez ha da Zoue. Holl ma madoù, ma buhez memes o doa. O Turriez Benoded ! Piker fri oc'h-c'hwi. Biskoazh an diaoul ganeoc'h, zo ket c'hoari. E-benn m'emañ an ivern, he zebr krampouezh, he skrap, o Werc'hez Vari an hini. James enta aotrou, n'em boa ket mui kredet penaos ur Werc'hez vat e oa ho tilezel. Ar Werc'hez a zo dezhi hag en deus kaset dezhi pa oan ar fallañ. Un diaoul eo ma salver. Un diaoul ? Ha ne vez ket aotrou. Soñj hag ur pec'h. Ul lârer a-zivout an diaouled mar a ver. Piv a gallfe ober ivez en diskoulm deoc'h ? Mes an diaouled skañvaet. Ur ide dirakoc'h ? Allaz, en amzer-hont ker fall e oan èl-se. Ha krediñ a ran mat e ven bet un deiz en o mesk en ivern. Ha me a rafe me ivez. Neoazh, Doue en deus bet ur wir ohpenn truez doc'h ar peoc'h empar eo en amzer-se. Ra vo e anv santel e pep lec'h bennaket. Doue e anv santel Mall on da cheuc'h achu. Sell monet d'an ti. Ur eo 'ma graet plijadur dimp hon-tri. Ha plijet ganeoc'h lâret dimp e pe vro e vez kavet un hent mat da zont en-dro. A Matelin, re hir eo bet kent an noz lâret deoc'h ma istoer. Mes ma karet gortoz, e nec'h e vemp ret tolpet e korn an tan. Me 'hello lâret deoc'h penaos rouanez an neñv en deus ma zennet ag ar vouilhenn lousañ. Me 'lâro deoc'h penaos setu tost tri miz e pasain e Loudun, e-tal dor an iliz, me 'glevas trouz a-dro a-dreñv ar mogerioù. An diaoul a oa eno é ober e ardev, peurvuiañ atav p'er lâras din a bouez. Ha ! Un diaoul e ti an Aotrou Doue ? Ya, Frañsez, Holl e ouiet penaos an diaoul a c'hell donet da chom e korf mab-den evel e korf ul loened, e korf un den santel evel e korf ur re fall. Amañ, en iliz-hont, e Loudun, er Vro-Gall, an diaoul a rae atav e ardev. Hag er-maez ur leue yudal, ur chañs ag ur barrez ya arall àr un dro, ne raent ket 'met graet kement a drouz evel an diaouled am eus klevet. Setu-me en iliz, ha biskoazh àr an douar n'am eus ket klevet kement a drouz hag a safar. Me 'welas dirakon ul leanez posedet, he c'horf a oa dezhi da voutiñ ur gwall spered. O me 'wel 'oa he dent skrignet, he fas krommet, he daoulagad digor é splanniñ er goleù. N'em boa ket lammet ma zreid ag an treuzoù, an diaoul a oa enni en doe ma gwelet. Setu-eñ é yudal muioc'h evit james. Ac'ha, Keriolet, ma zennañ ! Kae er-maez ! Perak eh ous-te deuet amañ p'eo em par ? N'eus ket den ebet evel-te àr an douar ! Perak e chomez-te amañ da ma selaou ? A-vec'h klevet ma ra istoer ar follezhioù ? Ha ma selaou ma bred. En em lakaas neuze da lâret holl an traoù sur a ma buhez, an traoù lous ha mezhus a oa en ti. Hag e klevet ha kouezhet àr benn d'an daoulin. Hag àr-lerc'h pep torfed dizoleiñ eñ huche. Bremañ e welan mat justis an Aotrou Doue. An aeled a zo bet taolet evit birviken e tan-flamm an ivern evit ur pec'hed hepken. Hag un torfetour èl anezhañ Doue en añdur hag e chom da gortoz en un tadig krouadur. Eñ a lâras ivez penaos eñ ma zenne ag ur foñs ur wirionez a oa dezhi a-benn deiz. Ha penaos em boa ma lec'h en ivern a-werso, e-mesk ar beorion vrasañ a zo eno. Kenave madelezh ar Werc'hez benniget en doa astennet-eñ he dorn ha ma salvet. Ne faote ket muioc'h evit torriñ ma c'halon ha lakaat karantez an Aotrou Doue ennon. Evel sant Pêr ma fatron àr ur menez-Kalvar me 'welas ma buhez paset. Hag get glac'har me daolas ma taoler hag ur reuz e kalon ur beleg santel ma fedeù. Eürus eo birviken me 'venn bremañ buan é ober vad d'an holl gwellañ ma c'hellin. Evel lâret tro-ha-tro hag hini Porcherluez, ti ma mab, Ivoù trema vin biv, Por ur dechet ur bed mat, ti ur bed. Ti ur peu, ti ur klañv ha magneu. Digoret bras an nor dirak o mizerioù. Deuet un naer, un gouel, deuet war ma madoù. Deuet lavaret deuet, e pep amzer e paotr un gaour bre. Ha marse me elo, evit ma lârez an holl, eñ da Zoue da li ma fedoù. Marse aotrou, goulenn a ran klevet ho komzoù. Ur mab, evel ar benn da nebeut vloaz. A-bour e vez atav, àr-lerc'h, hir purgatoer eo, chom klañv eo hag ouzhpenn, eürus e vin, aotrou. Rak m'ho pezo sur penaos, un deiz, ho teuin, evel ho mab, ivez, du-hont, mar bez. Mateli, hir e oa va diell, holl ho tañs zo war dro bihan. Ma deuet an Aotrou Doue da reiñ nerzh a-walc'h din e tache ma buhez. A-benn-doc'h evel-jen, ni ho pedo tu. Mes ma verc'h, evidon-me pedet ivez, ker debret e-maez aveit sekour ganin dougen samm ha ma buhez. Perak enta Yvon ? Perak ne welan ket trist hini ? Eus out o tevel an klañv ? Setu tost-tost ur bloaz emañ gouli. Ma merc'h, ma mouezh, ma faotr emañ e bev-se. Petra a vez lâret ? Ur wirion eo, aotrou, marv eo ret selaou. Ma feulioù kaer ivez ? Ya, aotrou. Ha Yvon, ho kreudur a oa klañv. Jeanne eo ur bugel-lizh a oa hini. Fank ebet n'en devoe choaz e pousier. Doue, mar grit mat hor mab, en deus he kemeret er momant bihan ma oa deuet din mervel. Evel-se e lârin diaoul eo en deus bet un ael. Ha bremañ ma gompren perak ur gwall spered a lâre din penaos un ael en doa paeet da Zoue lod eus ul livenn buhez tremenet. Ya, aveit-oc'h aotrou en deus roet e vuhez. Ha ma ra vo meulet neuze an Aotrou Doue. Mat en deus roet kement ma ma mab. Evidon-me bremañ ma chomo da vevañ ha da E talon em zi. Talon em zi Yvon, ur vioù, gant Matelin ha me. A wir eo, Frañsez. Ne vo ket re a bioc'h e chervez e Charlez. Holl ar re paour ez ay mat da glask o bara yann an Aotrou Doue ha Pêr Santez Anna. Peogwir em eus mui netra da goll e-tal ma chomo da vevañ aveit servij Doue an amzer beurizion. Ah oui, Frañsez. Aotrou, ne rin ket Yvon. Ra n'en deus ket àr an douar. Tra ebet a dalv kement en ur vuhez rak tremenet. Peogwir vat an holl, hep goulenn gobr. Nann, ma faotred. Ma doe em bo seurt komzet. Mat eo bet amañ en kouvant da glasket. Anvet e c'houlenn get Doue chom gant ur palvez vras deus an evemanac'h. Kent an deiz ma vemp dezhi da vont un gwir-manac'h. Meiz aotrou, rak goude mar sav diviz, rak ur poent eo ken deouez a-bouez. Ya, ha ma benn d'an ti, Tour-tour, holl ar re az ae da glask o boued ha pêr an Aotrou Doue. Nann, aotrou, kenavo du-hont tuet an diaoul. Ah, Dui. Berreien ma boued ma goya. Setu meuti ma mor direk ma deulega. Ah, tri, a peche ma levet. Ma di a bevet dior Isaac konzeut, e vech mei mod getouen, hag a ben oa. Ah, setu, ur mejer eus kont a oa ken. Ah, a pe mes labour a pell a oa la toi, a per ma pedon chouer, a per ma pedon quoi, une orden mont de quoi, mon bouy pell oa. Ah, ne, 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 ne orten ket dieu que tu l'or bourren doa. L'or bour per a san de dougen doa, ar tru. Doue, E ken, gwen a eleng ur chileu na. A ma jodaen oa hini, em krelei, ne poz avec goulen ar gant, pe bouid. En i traour gant an mech mi de vi. Mais avait là les canabouda. El, rebondons i tosta. Mais goulen hag an diav de ne demola. Amma, indi, i te perdiole. Ya, Isaac, le commis de compte ma bûche de noir. A te l'ore d'or, pes me de l'ore. Ya. Non, c'est dans le monde. En jaun zisko avec. A win din chun, win de pelein de zin, de me secours. Ama, Isaac e me ya. C'est une gueule sauve, une gueule teng, win ya. Ni chun, reine d'or, ur gelou den pa, ur gelou de vit, refin an doa, ur gelou de vilak, un dud hag ur longet, ket ter a oe kwerner luet. Ah! Hag ur lezev cherer de grenos, ir hanev, kui randu kousket ar mezeu. Ah, de chenezev ket krivel doa. Eh, de chevet ut profet an bila. Ah, birin rearmat in doar an dut. Namir de zene. Hag an noz e stilet. Ama e kementse, indra ouen an de neur. Indra an chi, gouniten. Ignan keriole, hag i pad o pue an daoulen ur reoù gwalante. Ah, la vret mes, ema sav a vouzi, ema sav. Mais, mais lez men ouri stilet, e tar tchakare buen mon e kelo. Hag danini, zo roten plegen o fen di la toa. Ah, ur mirgez mon e zo a dugenoa. Mais don me, goulen me mes, get an diaoulet an de mola, ama, i tu keriole, iner. Isaac, goulennet chentor pardon get Doue. Ah, de chet la pardon et tomé. Aver sauvé ignan zo gwer an diaou. Ah, dani, dag an dag, satan, me meg, me roue, dag ini, de renda er goben an diwe. Oh, de zo bras an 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 diwe an diaoulet. Un ur pesel an ila kerde. Ben Doue. E keurz kontus e mar ur ritan neuf. Trugere d'or un tar o Juliez penet jeu. Hag ur vam i roedur, uen dez un gwarneuf. A gred ur fallanti, a gred ur mouchteri. Uen dez me zenet, o Juliez vari. O vou i peuvent an ze, o an santel mele. I pe bler hag un doa, o vou lavaret iuel, ur vandeler eus beut a i tiriole. Eit ur peo, brasan ez divet ur beut. O Juliet tueus, a chilet o labour, a groai va vout ur ma, e ma devet peo. Ya. Ya, oa ma vout ur mat e ma devet peo. Biskoan da jet bet gant ur rus ar an droa. Hag am an gurga, Ide Granda. Dame de miséricorde, de lâret soñjere da ni evaluer ur vammenn a druez. Kaout da welet ganti ma vez beleg en deiz. La mise en scène est de Marcel Brigand. Les jeux de lumière sont de Michel Tricol et Bernard Poulin. Les acteurs, un intrus Keriolet, Michel Lehénon. Francis, Alain Lehénon. Yvon, Jean Tricol. Pierre, Bruno Lebel. Isaac, ur sorcier, Louis Le Golvan. Loeiz, Jean-Luc Cureau. Guénel, Bernard Lebel. Le curé de Tuvigné, Élie Kerzelo. Bibi, Alain Lebel. Juinière, Dominique Leblé. Job, Michel Leblé. Le souffleur, Vincent Lepage. Et la mise en pointe, Pierre-Yves Le Touré.